Ib ob peb, kiag sawv, kab yog. Yog tus twg tus twg nqus luaj. Nyiam tus tau tas. Yog mej tsawg tus? Mej. Wb lam peb tus dlaab ho, puab peb tus dlaab ho. Puab txog puab tus dlaab, peb tus dlaab ntawm no mej nqus txhua tus. Mej tus dlaab peb tus dlaab ntawm no. Leej twg mej? Leej twg mej? Cov qub pem tab txhua twg lug. Teev tus no ne, teev tus no ne, teev lub u le. Tau tau no, tau. Ib yam ntxawg, ib yam ntxawg, ib yam ntxawg. Cov niag plawv lawm. Los tau, los tau. Txhob nqus, txhob nqus. Tso roj ntsuas, coob a. Kav kav tom kab. Tso no mas, tso no mas. Tso los tom ntej na, tso los tom no lawm. Ib nqus, ib nqus tom ntej, ib nqus tom ntej. Tso tom ntej na, tso hlua tom ntej na. Tso, tso mej tom ntev na. Ib thim hlua tuaj xwb lawm. Los los. Qhov no tuaj ne. Mej, mej los tau. Mej, mej saib puab tsis rau tus no. Mej tsis, mej tsib tug xwb. Txav ntawm nej, txav ntawm nej na, txav ntawm nej na. Tso tsuj hlua xwb lawm. Tso mas, los tau, los tau. Qaug, qaug tau, qaug. Thaum luag. Txhob tim qhov no, tim qhov no, tim poob. Tus no, tus no. Nqus tshaj plaws. Mej cuab tsis tau ces mej qaug. Tsis xav ko taw mus xwb es cia li nyias tau nyias txeeb qhov lam tus qhov dua lug xwb. Cov mab suav plag ko, koj sab nqus no haus cawv me tag kawg os. Nyob tsis mas ua mas xav thov yuav kuj kaav os. Haus npias las? Haus npias las? Muab khi ntev no ne. Muab qhov khi khi no rau, rau, rau. Npaj thaab puab yeej mej thuam hlo li mas. Npaj thaab yog puab yeej ob txiag xwb taag nyab. Puab yeej ob txiag taag lawm. Thiab puab tub yeej os. Yog thiab mej yeej taag li mas. Npaj thaab yog thiab. Tsis no mej puab yeej, mej yeej ib tsawm puab yeej taag. Tso lug thaum no. Koj xoob kuv koj xoob. Xoob ntxwg cuam no ne. Tej xeeb no mus. Xoob ntxwg cuam ne. Xoob ntxwg cuam ne nyob pem qhov poob ne. Sawv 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 tes mus. Sawv puab tseem ua sawv. Lug a. Sawv sawv tes mus. Tso tom no, tso tom no, tso tom no. Qaum cawv los nub. Mej kwv nqus kiag yeej tag peb mam puab yuav mej haus xwb. Yog, moog mas, moog mas. Yuav xwb, yuav. Yuav xwb mas. Yog lug, kiag, kiag. Peb nyob no peb pum ntsoov lawm mas. Yog lawm, tuaj me na. Mej tuaj tom no. Tsoom npias, thoob tom thoob, thoob. Koj nyob tuam ai, yuav txug yuav lauj tom yam poov na. Nyob nyob. Ob txhais nquas thau hlua xwb. Thau los tso tom no ne. Tso los, los los. Tam mas, yog. Tso tom no mas. Tam mas tov tau los ne. No. Tam mas, tam kev ntxawm qaib lug. Yog. Tos ntxawm qaib lug na. Tso tom no. Los, los, los. Noog, noog na. Los tau. Los tau. Xub tuam thiab. Tau plas, tau plas, tau plas no. Tso tom no, tso lus tom no, tso lus mas. Mej ko mej tsis yeej ib yam li, mej ko mej tsis yeej ib yam li. Yog mej ko mej tsis thoob nyob tom no ne. Tso lus, tso lus, tso lus, tso lus, tso lus na. Tso lus, tso lus. Loj tau, loj tau, loj tau. Suav. Haum luag, tso zawm na, haum luag li. Ob txhais taw no, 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 qaij, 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 zwv, zwv. Txhob nyob qhov li, txhob nyob qhov. Zwv, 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 zwv. Haum luag, haum luag li. Sawv, sawv. Yog nqus koj nqus yus nqus yog yog nqus yog. Nqus yam no li nyeej li.